Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цалцӕг кӕнынц ирон литературӕйы музей. Реставраторты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у паддзахады рӕстӕджы агуыридуртӕ бахъахъхъӕнын. Аразджытӕ арӕхстгай ракалдтой советон заманты сӕрст къултӕ, ныр та сӕ ногӕй сӕрдынц. Кусджытӕ баххӕст кӕндзысты баххӕст кӕндзысты ӕрмӕст ӕддаг куыстытӕ. Музейы реставрацийыл архайынц 17 адӕймаджы. Культурон нысаниуӕг цы объектӕн ис, уый цалцӕг кӕнынц. Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, проект сарӕзтой паддзахадон историон-культурон экспертизӕ. Куыстытимӕ разы сты культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕ хъахъхъӕнынады республикон комитеты дӕр. Реставрации фасада Музея осетинской литературы, бывшего музея Терской области, были начаты в середине января в рамках разработанной научно-проектной документации, которая получила положительное заключение государственной историко-культурной экспертизы и была согласована в Комитете по охране и использованию объектов культурного наследия. Стоит особо отметить, что наши специалисты скрупулезно подошли к изучению данного объекта.